Փրկիչ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, որ այս առաւօտ եկած էք Տէրը պաշտելու։ Յաճախ Ծաղկազարդի առիթով կը լսենք Յիսուսի յաղթական մուտքը դէպի Երուսաղէմ։ Սակայն Յիսուս ձիու վրայ նստելով չի մտաւ Երուսաղէմ, ոչ ալ շքեղ կառքերու միջոցաւ, այլ պարզ իշու աւանակի մը վրայ նստած։ Սակայն ի՞նչ ըսել է յաղթական մուտքը։ Յաղթական մուտքը այն էր, որ Տէր Յիսուս գիտէր գալիք օրերուն ինչ պիտի կատարէր, իր Հօրը կամքը պիտի կատարէր այս աշխարհի վրայ, զոհելով իր կեանքը, իր արիւնը, փրկելու համար բոլոր մեղաւորները։ Տէրը շնորհէ, որ մենք ալ մեծարենք Տէր Յիսուսը, գիտակցելով իր կատարած այն մեծ զոհողութեանը խաչափայտին վրայ։ Տէրը օրհնէ իր այս մեծ առաքելութիւնը, զոր կատարեց բոլոր մարդկութեան համար։ Յոտնկայս պիտի երգենք 54-րդ երգը։ Գովաբանենք օրհնեալ Յիսուս, Փրկիչ մեր Տէր։ Գովաբանենք օրհնեալ Յիսուս, Փրկիչ մեր Տէր, պատմէ աշխարհ հրաշալի սէր լծի։ Ողջունեցէք զայն բարձրագոյն դուք հրեշտակներ, տուէք անուան զօրութիւնն ու պատիւ։ Հովուի նման Յիսուս պահէ իրենները, օրէ օր կը կրէ մէջն իր բազկաց։ Գովեցէք զայն իր գերազանց մեծութեամբ վեր, գովեցէք զայն ուրախ երգով լեցուած։ Գովաբանենք օրհնեալ Յիսուս, Փրկիչ մեր Տէր, թափեց արիւն մեր մեղքերուն համար։ Յաւիտեան ալ պիտ չյիշուին մեր յանցանքներ, ողջունեցէք խաչեալ Փրկիչն արդար։ Գովեցէք զայն, որ կրեց մեր դառն վիշտը, հզօր անհուն ու խոր սիրով գթած։ Գովեցէք զայն իր գերազանց մեծութեամբ վեր, գովեցէք զայն ուրախ երգով լեցուած։ Գովաբանենք օրհնեալ Յիսուս, Փրկիչ մեր Տէր, երկնից մէջէն ովսաննաներ լսուին։ Յիսուս Փրկիչ տիրէ պիտի անթիւ դարեր, արքայական թագ դրէք մեր ճակտին։ Կ'իջնէ երկիր յաղթապանծ մեր Փրկիչն է, թագաւոր է զօրութեան ու փառաց։ Գովեցէք զայն իր գերազանց մեծութեամբ վեր, գովեցէք զայն ուրախ երգով լեցուած։ Շարունակենք մեր գովաբանութիւնը կարդալով 21-րդ փոխադարձ ընթերցումը՝ դէպի Երուսաղէմ։ Մեծապէս ուրախացիր, ով Սիոնի աղջիկ, ցնծութեամբ աղաղակէ, ով Երուսաղէմի աղջիկ, ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ, անիկա արդար ու փրկիչ է, հեզ է ու իշու վրայ հեծած եւ իշու ձագի աւանակի վրայ։ Ո՞վ է այս փառաց թագաւորը։ Ո՛վ դռներ, գլուխնիդ վեր վերցուցէք ու վերցուեցէք, ո՛վ յաւիտենական դռներ, որպէս զի փառաց թագաւորը մտնէ։ Զօրքերուն Տէրը ինքն է փառաց թագաւորը։ Եւ ժողովուրդները, որոնք առջեւէն ու ետեւէն կ'երթային, կ'աղաղակէին ու կ'ըսէին. «Ովսաննա, որդւոյ Դաւթի, օրհնեալ է ան, որ Տէրոջը անունովը կու գայ, Ովսաննա ի բարձունս»։ Եւ իր պատմուճանին վրայ ու իր ազդրին վրայ գրուած գիր մը ունէր. «Թագաւոր թագաւորաց եւ Տէր տէրանց»։ Արդ յաւիտենական թագաւորին, որ անեղծ ու աներեւոյթ է, միմիայն Աստուծոյն փառք ու պատիւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Ով Տէր, մեր պաշտելի Հայրը, որքան փառք կու տանք քեզի այս օրհնեալ առիթին համար, որ դարձեալ մեզի շնորհեցիր։ Շնորհակալ ենք քու սքանչելի գործերուդ համար, մանաւանդ մեր անմահ հոգիներուն փրկութեան համար, այն բարի գործը, զոր ծրագրեցիր եւ Տէր Յիսուսով գործադրեցիր։ Այո, Տէր, մեզ անհուն եւ անչափելի սիրով սիրեցիր եւ չուզեցիր տեսնել մեզ մեղքի տիղմին մէջ, եւ ուզեցիր, Տէր, քու սիրովդ սքանչելի գործ մը ընել եւ մեզ քու փառքիդ մասնակից դարձնել։ Տէր Յիսուս, շնորհակալ ենք, որ յօժարեցար աշխարհ գալու եւ մեր մեղքերուն փոխարէնը մահ ճաշակելու, որպէսզի մեզ Հօրը հետ հաշտեցնես։ Կը խոնարհինք քու առջեւդ, կը մեծարենք քու սուրբ անունդ։ Այո, Տէր, դուն ոչ թէ միայն որպէս մարգարէ եկար, այլ դուն եկար որպէս թագաւոր։ Դուն ես թագաւոր թագաւորացը եւ տէրերուն Տէրը։ Եւ այս պահուան մէջ, այս ժամուան մէջ աշխարհի բոլոր կողմերը քու կիններդ, անոնք, որոնք, Տէր, քու կողմդ անցած են, կը հռչակեն քու թագաւորութիւնդ իրենց սրտերուն մէջ, իրենց կեանքերուն վրայ։ Մենք ալ, ով Տէր, կու գանք փառք տալու եւ շնորհակալութիւն յայտնելու եւ նաեւ հռչակելու, որ դուն մեր թագաւորն ես եւ կը կառավարես մեր կեանքերը։ Եւ ասի մեզի համար մեծ ուրախութիւն է եւ նաեւ պատիւ է քեզ ունենալ որպէս Տէր եւ թագաւոր մեր կեանքերուն վրայ։ Այո, Տէր, շնորհակալ ենք այն օրը, որ քեզ ընդունեցինք, մեր կեանքերը յեղաշրջեցիր, մեր սիրտերը փոխեցիր եւ մեզ քու խաղաղութեամբդ լեցուցիր։ Փառք կու տանք, Տէր, այո, ուրախութեամբ կը քալենք քեզի հետ, պարծանքով կը քալենք եւ, Տէր, ամէն ատեն տրամադրուած ենք քու կամքդ կատարելու։ Իրապէս քու շնորհքդ մեծ եղաւ մեր վրայ։ Օգնէ մեզի, որ մենք ալ, Տէր, քու քաջ վկաներդ ըլլանք, ինչ որ ըրիր մեր կեանքերուն մէջ, խօսինք գործով, խօսքով եւ վարմունքով, եւ լուր տալ, թէ դուն սքանչելի փրկիչ ես, թագաւոր ես, երբ կը թագաւորես, երբ կը տիրես, այդ կեանքերը քու խաղաղութեամբդ կը լեցնես։ Փառք կու տանք մեր ունեցած նաեւ յաւիտենական կեանքի յոյսին համար։ Այո, Տէր, մեր վերջը այս աշխարհի մէջ չէ, քեզի հետ ենք, որովհետեւ դուն մեր թագաւորն ես հետդ պիտի ըլլանք նաեւ ամբողջ յաւիտենականութեան մէջ։ Թէ հոս պարծանքով քեզի հետ կը քալենք եւ թէ երբ մեր աչքերը փակենք, քեզի հետ պիտի ըլլանք։ Այս երջանիկ յոյսին համար փառք կու տանք։ Կ'աղօթեմ, Տէր, այս պաշտամունքը սկիզբէն մինչեւ վերջ թող Սուրբ Հոգին կառավարէ, քու օրհնութիւնդ հանգչի մեր բոլորին վրայ եւ այն ճշմարտութիւնները, զոր կ'ուզես մեզի փոխանցել, լաւ ըմբռնենք։ Նաեւ քու օրհնութիւնդ հանգչի բոլոր այն վայրերու մէջ, ուր քու խօսքդ կը քարոզուի, եւ շատեր հասկնան քու առաքելութիւնդ եւ քեզ ընդունին որպէս Տէր, Փրկիչ եւ Թագաւոր։ Ով Տէր, հիւանդներն ալ քեզի կը բերենք, սգաւորները, մեր հայրենիքը, խռովեալ երկիրները, բոլոր անոնք, որոնք, Տէր, քեզի կարօտ են, բոլորին դուն օգնութեան հասնիս եւ ողորմիս։ Փառքիդ համար կը խնդրենք Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Մեր փառաբանութիւնը շարունակենք երգելով 700-րդ երգը, «Ինչ սրտաշարժ երկրորդ ձայներ կ'արձագանգեն Սաղէմի դաշտէն»։ Մեր յաջորդ երգը պիտի ըլլայ «Դուստր Սիոնի, 726-րդ երգը։ Մեր վերջին երգը պիտի ըլլայ 816-րդ երգը, այս երգին առաջին, 6-րդ եւ 7-րդ տուները պիտի երգենք։ 1, 6 եւ 7։ Ձիթենազարդ։ Դալար մարգեր, հանդարտ գետեր, սա հովիւներ, անոնց հօտեր, ինձ Այս փառապանծ ծովու ափեր, ճգնավայրեր, դարուդաբեր, ինձ հարազատ մի յուշկած է, ախ, այն Փրկիչը կենսաբեր, ով Գալիլեան, վեհ Գալիլեան, անունդ անուշ է իմ սրտիս, ով Գալիլեան, քաղց Գալիլեան, ըստ Յիսուսէ խօսէ ընդ իս։ Ամէն։ Աստուծոյ սրբազան խօսքէն պիտի կարդամ Մատթէոսի Աւետարանի 21-րդ գլուխին 1-էն 11 համարները, ուր այսպէս կ'ըսէ. Ու երբ Երուսաղէմի մօտեցան ու եկան Բեթփագէ դէպի Ձիթենեաց լեռը, այն ատեն Յիսուս իր աշակերտներէն երկուքը ղրկեց եւ ըսաւ անոնց. «Գացէք այդ ձեր դիմացի գեղը եւ շուտ մը պիտի գտնէք կապուած էշ մը ու անոր հետ աւանակ մը, արձակեցէք զանոնք ու ինծի բերէք։ Եւ եթէ մէկը ձեզի բան մը ըսէ, ըսէք թէ Տէրոջը պէտք են, եւ շուտ մը զանոնք պիտի ղրկէ»։ Այս ամէն բաները եղան, որպէսզի կատարուի մարգարէին խօսքը, որ կ'ըսէ. «Ըսէք Սիոնի աղջկան. ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ, հեզ ու իշու վրայ հեծած եւ իշու ձագի աւանակի վրայ»։ Եւ աշակերտները գացին եւ ինչպէս Յիսուս իրենց պատուիրեր էր, ըրին։ Ու բերին էշը ու աւանակը եւ անոնց վրայ իրենց հանդերձները դրին ու նստաւ անոնց վրայ։ Եւ ժողովուրդէն շատեր իրենց հանդերձները ճամբուն վրայ փռեցին, եւ ուրիշներ ծառերէն ճիւղեր կը կտրէին ու ճամբուն վրայ կը տարածէին։ Եւ ժողովուրդները, որոնք առջեւէն ու ետեւէն կ'երթային, կ'աղաղակէին ու կ'ըսէին. «Ովսաննա, որդւոյ Դաւթի, օրհնեալ է ան, որ Տէրոջ անունով կու գայ, Ովսաննա ի բարձունս»։ Ու երբ անիկա Երուսաղէմ մօտեցաւ, բոլոր քաղաքը շարժեցաւ ու ըսաւ. «Ո՞վ է ասիկա»։ Եւ ժողովուրդները ըսին. «Ասիկա Յիսուս մարգարէն է Գալիլեայի Նազարէթէն»։ Թող Տէր օրհնէ իր խօսքին ընթերցանութիւնը եւ ըլլայ որ բաց ականջներով լսենք Տէրոջը պատգամը այսօր եւս։ Այսօր ըստ եկեղեցական աւանդութեան Ծաղկազարդ է։ Ծաղկազարդը այն օրն է, որ հոս աւետարանիչն ալ կը նկարագրէ, Յիսուս իշու աւանակին վրայ հեծած Երուսաղէմ կը մտնէ, եւ ժողովուրդը խանդավառ էր, բաւական հրաշքներ տեսած, այնպէս որ հրաշքներ կատարող Յիսուսը իրենց թագաւոր օծեցին, ընտրեցին կամ նշանակեցին, որովհետեւ Տէր Յիսուս անոնց հիւանդները բժշկած էր, կաղերուն քալել տուած էր, համրերուն խօսիլ տուած էր, կոյրերուն աչքերը բացած էր, մեռելներ յարուցանած էր։ Եւ հիմա ժամանակն է նոյն գերբնական զօրութիւններով, հրաշքներով զիրենք ազատէր հռոմէական իշխանութենէն։ Հոս ինչ որ նկարագրուած եւ կարդացինք, ժողովուրդին մտայնութիւնը այս էր։ Այնպէս որ ժողովուրդը կ'աղաղակէր ըսելով. «Ովսաննա, որդւոյ Դաւթի»։ Արդեօք ի՞նչ ըսել կ'ուզէին։ Ովսաննա, գիտենք բոլորս, կը նշանակէ՝ հիմա մեզ փրկէ, շուտով փրկէ։ Բայց արդեօք ժողովուրդը երբ կ'աղաղակէր «մեզ փրկէ», ի՞նչ կար անոնց մտքին մէջ։ Արդեօք մեղքերէ խղճահարուեցա՞ն, արդեօք զգացի՞ն, որ դիւային ազդեցութեան տակ են եւ ուզեցին փրկուիլ, ի՞նչ կար անոնց մտքին մէջ։ Փրկէ, կ'աղաչենք հիմա։ Իրենց մտքին մէջ բոլոր պատմութիւնը սկիզբէն եւ մինչեւ խաչելութիւն, որմէ ետքն ալ նաեւ կը հասկնանք, որ անոնց մտքին մէջ կար, որ զիրենք փրկէր հռոմէական կայսրութենէն։ Այնպէս որ ժողովուրդը այդ խանդավառութեամբ ուզեցին Յիսուսին զգացումներն ալ շարժել եւ իրենց խանդավառութենէն ազդուած կատարէր խնդրանքնին։ Հրաշք մը ընէր, հրաշագործ փրկիչ է աւանակին վրայ նստողը, ականատես եղած ենք, այնպէս որ հիմա ինչպէս կ'ընէ, կ'ազատէ, ան իր գիտնալիքն է, թերեւս կրակ կ'իջեցնէ եւ բոլոր հռոմէացիները կը մեռցնէ եւ իրենք կ'ազատին անոր իշխանութենէն։ Եւ նաեւ Զեբեդէոսի որդիներուն մօրը փափաքն ալ կը կատարուէր։ Կը յիշէք, որ գնաց Յիսուսին ըսաւ. «Տէր, հաճիս, երբ որ թագաւորութիւնդ հաստատես, երկու տղայ ունիմ, մէկը աջ կողմէդ, միւսը ձախ կողմէդ պաշտօնի վրայ դիր»։ Այնպէս որ հրաշագործ փրկիչը հիմա Երուսաղէմ կը մտնէ։ Ժողովուրդին մէջ այս մտայնութիւնը կը տիրէ եւ հաստատուող ճշմարտութիւններ կան, այս մտայնութիւնը հաստատող ճշմարտութիւններ մեզ կը համոզեն ժողովուրդին միտքը ուրիշ էր եւ Քրիստոսի միտքը ուրիշ էր։ Կը յիշէք, աշակերտները օր մը խնդրեցին Յիսուսէն, ըսին. «Աս սամարացիները մերժեցին քեզի, եկուր երկինքէն կրակ իջեցուր, բոլորն ալ թող մեռնին»։ Այս է իրենց միտքը։ Մի քանի օրեր ետքը «Մեզ փրկէ» աղաղակող ժողովուրդը իր դիրքը պիտի փոխէր եւ այս անգամ պիտի աղաղակէին. «Խաչը հանէ զանիկա, չենք ուզեր, որ ան մեր վրայ թագաւորէ։ Մենք միայն մէկ թագաւոր ունինք»։ Ո՞վ է։ Հերովդէս։ Հերովդէս ունինք։ Այս խանդավառութիւնը, ուրախութիւնը ժամանակաւոր տեւեց, որովհետեւ ապաշխարութիւն չունեցան։ Իրենց խելքը չփոխեցին ըստ մարգարէութեանց, անոր համար խաւարի մէջ մնացին։ Այսօր ալ շատեր Ծաղկազարդի կամ Զատիկի ուրախութիւնով կ'ուրախանան, սակայն ժամանակաւոր։ Տէրը, կարդացինք, Տէրը երբ Երուսաղէմ մտաւ, բոլոր քաղաքը շարժեցաւ։ Այսինքն, ժողովուրդին աղմուկը եւ խանդավառութիւնը գագաթնակէտին հասաւ։ Չմոռնանք, որ Բաղարջակերաց տօնին մօտ էր, Զատիկին, եւ բոլոր հրեաները սփիւռքի մէջ գտնուող կը հաւաքուէին Երուսաղէմ Զատիկը տօնելուն համար։ Ուրեմն, Յիսուսը տեսած չէին այս մարդիկը եւ ըսին. «Ո՞վ է ասիկա։ Ո՞վ է ասիկա»։ Մէկը, որ Յիսուսը ճանչցած չէ, անոր կարծիքը չի կրնար տալ։ Չի կրնար տալ, շատ պարզ է, որովհետեւ ճանչցած չէ։ Աղաղակող ժողովուրդը Յիսուսի վրայ ունեցած իրենց կարծիքը ի՞նչ էր, 11-րդ համար, եւ փոխադարձ ընթերցանութեան մէջ ալ կարդացինք, ուրիշ աւետարանիչ մը կը նկարագրէ, որ Երուսաղէմ մտան, որպէս թագաւոր ընդունեցին անոր հրաշքները տեսնելուն համար։ Իսկ հոս կ'ըսէ. «Եւ ժողովուրդը ըսին. Ասիկա Յիսուս մարգարէն է, Գալիլիայի Նազարէթէն»։ Այսինքն, Աստուծոյ կողմէ ղրկուած մէկը, որ զիրենք պիտի ազատէր ոչ թէ իրենց աւանդապաշտութենէն եւ կրօնամոլութենէն, հապա հռոմէացիներու իշխանութենէն։ Ո՞վ է ասիկա։ Եթէ քեզի հարցնեն Յիսուսի մասին, ի՞նչ է քու պատասխանդ։ Ի՞նչ կը պատասխանես։ Ուրիշներուն ըսածը կը կրկնես, ոչ թէ անոր հետ ունեցած փորձառութիւնդ, կապդ, հաղորդակցութիւնը, որ կը ճանչնաս գիտակցութեամբ հիման վրայ։ Ո՞վ է Յիսուս քեզի համար։ Անոր հետ իրաւ, անկեղծ եղիր, ի՞նչ փորձառութիւն ունիս անոր հետ։ Կեանքի ամէնօրեայ փորձառութիւն ունիս յարուցեալ Քրիստոսի հետ։ Զայն կը ճանչնա՞ս, անոր առաքելութիւնը հասկցա՞ծ ես, այսպէսով կը ճանչնա՞ս։ Եթէ չես ճանչնար Յիսուսը, անոր մասին սխալ կարծիքներ պիտի ունենաս։ Մէկու մը լաւագոյն ձեւով ճանչնալը ի՞նչ է։ Անոր հետ հաղորդակցիլ է, շատ պարզ է։ Կ'ուզես մէկու մը ճանչնալ, պէտք է հաղորդակցիս անոր հետ։ Անոր նկարագիրը, բնաւորութիւնը ինչպէսի մէկն է, անոր նպատակը պէտք է ճանչնաս, պէտք է հաղորդակցիս հետը։ Ճաշակեցէք եւ տեսէք, զի քաղցր է Տէրը։ Ճաշակել կայ, փորձառութիւն կայ։ Տէր Յիսուս կ'ուզէ, որ մենք զինք ճանչնանք, արտայայտուինք ու իր մասին վկայենք։ Ո՞վ է Յիսուս քեզի համար։ Կ'ուզե՞ս ճանչնալ։ Աստուած իր խօսքի միջոցով յայտնած է ով է Յիսուս։ Ան թագաւոր է, թագաւոր է։ Ինչպէսի թագաւոր մըն է սակայն, բանակ ունի՞, զօրութիւն ունի՞, այսպէս երեւելի զօրութիւն, բանակ, թիկնապահներ, գահ ունի՞, հոն կը նստի գահին վրայ։ Հրեայ ժողովուրդը կը կարծէին, թէ Յիսուս երկրաւոր թագաւորներու նման թագաւոր մը եկած է, ղրկուած է Աստուծոյ կողմէ։ Մէկ տարբերութեամբ, որ մեր թագաւորը, որ Աստուծոյ կողմէ ղրկուած է, հեզ է, անոր համար յօժարեցաւ իշու վրայ նստիլ։ Հոգ չէ, մենք ալ կ'ընդունինք, բայց քիչ վերջ, երբ որ Երուսաղէմ մտնէ, հրաշքներ պիտի կատարէ, Հերովդէսին, կայսրին ասպէս պիտի ընէ, գետին պիտի իյնացնէ, հոգ չէ, ընդունեցին, հեզ է, ոչ երկիրի թագաւորներուն պէս, բայց պիտի ազատէ մեզի։ Կարելի է միայն գերբնական հրաշքով մը ազատէ, որովհետեւ Յիսուս այդ հրաշքները կատարած է, ուրեմն անպայման մեր սպասածը այս է, հոգ չէ թէ իշու վրայ կը նստի։ Ո՞վ է ասիկա։ Ո՞վ է ասիկա, ըսին։ Յիսուսի թագաւորութիւնը, սիրելիներ, երկնային թագաւորութիւն է, հոգեւոր թագաւորութիւն է։ Առիթով մը ըսաւ Յիսուս. «Աստուծոյ թագաւորութիւնը ձեր սիրտերուն մէջն է»։ Հոն է, Քրիստոս հոն կը թագաւորէ։ Քանի որ թագաւոր է, կ'ակնկալուի, որ զայն պատուենք, պաշտենք երկիւղածութեամբ եւ անոր հետ քալենք։ Նաեւ Աստուծոյ կողմէ ղրկուած թագաւոր մըն է։ Աստուծոյ անպատում պարգեւն է ինծի եւ քեզի համար։ Մենք միայն իրմով կրնանք յաւիտենական կեանք ունենալ։ Կ'ընդունի՞ս այս տեսակ թագաւոր մը, որ եթէ անոր հետ քալես, միշտ անոր հետ պիտի ըլլաս, թէ հոս եւ թէ յաւիտենականութեան մէջ։ Թէ ոչ կ'ուզես Յիսուս մը հրեաներու նման, որ քեզ բժշկէ, խնդրածդ կատարէ, յաջողութիւն տայ, հրաշքներ ընող Յիսուս մը կ'ուզես, որ դուն նեղութեան չմատնուիս, թէ ոչ, որպէս թագաւոր կ'ուզես քու սրտիդ վրայ թագաւորէ։ Ո՞վ է ասիկա։ Ո՞վ է Յիսուս քեզի համար։ Դուն ալ կ'աղաղակե՞ս. «Ովսաննա, փրկէ, կ'աղաչենք, հիմա փրկէ»։ Բայց ի՞նչէն փրկել։ Յիսուս փրկիչ է, թագաւոր է, մեղքի ճիրաններէն, մեղքի զօրութենէն կը փրկէ մարդուն։ Ինչ հրաշալի փրկիչ է։ Ուրեմն, Յիսուս փրկիչ է, աւանակին վրայ նստող, Երուսաղէմ մտնողը, մեր մեղքերուն համար մեռնելու կ'երթայ Երուսաղէմ։ Առաքեալը կ'ըսէ. իր անձը խոնարհեցուց մինչեւ մահ։ Հեզ Յիսուս։ Ո՞վ է Յիսուս քեզի համար։ Թոյլ տուր, որ ան քու սրտիդ մէջ թագաւորէ։ Երբ ան կը թագաւորէ սրտիդ մէջ, իր հետ մեծ օրհնութիւններ կը բերէ եւ դուն երանելի պիտի ըլլաս, երջանիկ անձ։ Եւ այդ օրհնութիւններէն երեքը պիտի յիշեմ։ Առաջին, սրտի խաղաղութիւն, որուն կ'ընկերանայ ներքին լաւ տրամադրութիւն, որ Սուրբ Գիրքը ուրախութիւն կ'ըսէ, ուրախութիւն։ Մարդը առանց Քրիստոսի զրկուած է խաղաղութենէ եւ ուրախութենէ։ Մարմնաւոր զուարճութիւններու մասին չենք խօսիր։ Կը խօսինք սիրտի ներքին խաղաղութեան մասին։ Այո, մարդը իր բոլոր ինչքերով, հարստութիւն, փառք, դիրք, համբաւ, գիտութիւն, գեղեցկութիւն, առողջութիւն, երբ Քրիստոս կը բացակայի այդ մարդուն կեանքին մէջ, ան ապերջանիկ ու դժբախտ է։ Քրիստոսի խաղաղութիւնը ճշմարիտ եւ մնայուն խաղաղութիւն է, մնայուն խաղաղութիւն։ Կեանքի նեղութիւնները չեն կրնար սրտէդ խլել այդ խաղաղութիւնը։ Եւ մարդը խաղաղութեան կարիքը ունի։ Ո՞ւր գտնենք։ Ո՞ւր գտնել։ Կրօնքի մէջ, յարանուանութեան պատկանելիութեան մէջ գտնել, ակումբի մը անդամակցելով, միայն ու միայն խաղաղութեան իշխանը եղող փառաց թագաւորը Քրիստոսի մէջ պիտի գտնենք այս խաղաղութիւնը վստահաբար, վստահաբար։ Երկրորդ օրհնութիւնը, որ Յիսուս իր հետ կը բերէ, երբ կ'ընդունինք անոր թագաւորութիւնը, անոր տէրութիւնը մեր մէջ, Աստուծոյ հետ հաշտութիւն է։ Եւ այս անոր հետ հաղորդակցելու համարձակութիւնը կու տայ։ Աստուծոյ հետ երբ կը հաշտուի մարդ, համարձակութիւնով կը խօսի անոր հետ։ Մարդիկ երբ որ իրարու հետ գժտուած են, քէն են, չեն խօսիր, երբ տեսնեն, ճամբան կը փոխեն։ Չէ, չէ, չեմ ուզեր ասոր տեսնել, երեսը չեմ ուզեր տեսնել։ Կամ եթէ բան մը ըրած է, բայց երբ հաշտ ես, կը յարաբերիս, կը յարաբերիս։ Այնպէս որ մենք Աստուծոյ հետ հաշտուած ենք, անոր համար համարձակութիւնով կը մօտենանք։ Ինչ փառաւոր օրհնութիւն, որուն կ'արժանանանք Քրիստոսի թագաւորութեամբ, միայն այն ատեն։ Աստուծոյ հետ հաշտութեան գիտակցութիւնը անպատմելի ուրախութիւնով կը լեցնէ սիրտը, եւ այն ատեն պաշտամունքի հոգիով, երկիւղածութեամբ ու համարձակութեամբ կը մօտենանք շնորհաց գահին առջեւ, որովհետեւ թագաւորը՝ Տէր Յիսուս Քրիստոս, սրտին վրայ բազմած է եւ սիրտը կ'առաջնորդէ Հօրը հետ հաղորդակցելու։ Ոչ թէ ասանկ, ուզէ չուզէ եկեղեցի կ'երթայ, աման այսօր ալ Ծաղկազարդ է, երթանք, ինչ կ'ըլլայ, վնաս չունի եւ այլն։ Չէ, չէ, ուրախութեամբ կու գաս, Աստուծոյ հետ կը հաղորդակցիս, անոր հետ կը քալես։ Ժողովուրդը զարմանքով հարցուց. «Ո՞վ է ասիկա»։ Յիսուսի վրայով չգիտցողներուն, զայն չճանչցողներուն հարցումը, բոլոր դարերու ընթացքին, զոր կը հարցնեն, երբ անոր ձեռքով հրաշք մը տեսնեն իրենց կեանքին մէջ եւ ականատես կը դառնան հիանալի գործերուն, որ իրենց մէջ կը պատահի, բայց «Ո՞վ է ասիկա», կ'ըսեն։ Դուն կրնա՞ս ըսել. «Յիսուս իմ թագաւորս է»։ Կրնա՞ս ըսել, թէ ոչ հրեաներուն պէս. «Ո՞վ է ասիկա, իրաւ, իրաւ, Աստուած ասպէս ըրաւ, Աստուած յաջողութիւն տուաւ ինծի, օ, Աստուած աս ըրաւ, ան ըրաւ»։ Բայց կրնա՞ս ըսել. «Թագաւոր է, իմ սրտիս վրայ թագաւոր է»։ Յիսուս թագաւորէ եւ կը թագաւորէ սրտիս մէջ, եւ հոնկէ կը կառավարէ կեանքս, անոր շնորհքով, անոր արժանիքով եւ անոր անունովը Հօրը աթոռին առջեւ կու գամ, կը հաղորդակցիմ երկնաւոր Հօրս հետ եւ կը պաշտեմ զայն։ Երրորդ օրհնութիւնը, զոր կ'ունենանք, երբ կ'ընդունինք Յիսուսի թագաւորութիւնը, անոր հետ ժառանգակից դառնալն է։ Եւ այս մեր ունեցած յոյսին ապահովութիւնը կը հաստատէ։ Ասոնք մեր խելքէն չենք հնարած։ Հռոմայեցիս 8:17-ը կ'ըսէ. «Եւ եթէ որդիներ, ուրեմն ժառանգորդներ, Աստուծոյ ժառանգներ ու Քրիստոսի ժառանգակիցներ, որպէսզի եթէ իր չարչարանքներուն կցորդ ըլլանք, իր փառքին ալ հաղորդ պիտի ըլլանք»։ Եթէ Քրիստոսի սիրոյն հոս քիչ մը կը չարչարուիս, կը ծաղրեն քեզի կամ կարեւորութիւն չեն տար, իր փառքին հետ ալ կ'ըսէ, պիտի փառքին հետ ալ հաղորդ ըլլանք։ Քրիստոսի թագաւորութիւնը յաւիտենական թագաւորութիւն է։ Յաւիտենական։ Մարդուն շահը կը պահանջէ, որ Յիսուս թագաւորը ընդունի իր մէջ, որպէսզի անոր հպատակ դառնայ։ Եւ այդ հպատակութիւնը հոս երկրի վրայ կը սկսի ու յաւիտեան կը մնայ։ Ասկէ աւելի մեծ օրհնութիւն հոս կը սկսի, դուն Աստուծոյ հպատակ կը դառնաս եւ յաւիտեան կը մնայ։ Այսպէս, ուր որ է թագաւորդ, դուն ալ հոն պիտի ըլլաս։ Ուր որ է քու թագաւորդ, հոն պիտի ըլլաս։ Ոչ թէ միայն այս կարճ կեանքին մէջ։ Ինչ մեծ եւ փառաւոր օրհնութիւն այս։ Չենք կրնար, որքան ալ խօսինք, միայն ան կը հասկնայ, կը վայելէ, երբ իրապէս կ'ընդունի փորձառութեամբ։ Իսկ եթէ մարդը մերժէ Քրիստոսի թագաւորութիւնը, ուրիշ թագաւորի մը հպատակ պիտի ըլլայ։ Եւ այդ ուրիշը Սատանան է։ Ուզէ կամ ոչ, թերեւս կը խնդայ, կը ծաղրէ, ես Սատանային հետ գործ չունիմ։ Սատանային հետ գործ չունիմ կ'ըսէ, միեւնոյն ատեն իրեն հպատակ է, լուր չունի։ Երկու թագաւորներ կան, կամ Քրիստոս, կամ Սատանան։ Եւ լաւ պէտք է գիտնան անոնք, որոնք կը մերժեն Քրիստոսի թագաւորութիւնը, այդ ուրիշ թագաւորը, որ կը կառավարէ, յաւիտենականութեան մէջ ալ, ուր որ է թագաւորդ, հոն պիտի ըլլաս, հոն պիտի ըլլաս։ Բայց Յիսուս չ'ուզեր այդպէս։ Ճիշդ ասոր համար աշխարհ եկաւ, որպէս թագաւոր ընդունէ սրտիդ մէջ։ Ժողովուրդը Յիսուսը շրջապատած հարցուցին. «Ո՞վ է ասիկա»։ Պատասխանը մենք գիտենք ով է։ Ան թագաւոր է։ Թագաւոր թագաւորաց եւ Տէր տէրանց, մարդոց սիրտերուն մէջ թագաւորելու։ Դուն կ'ընդունի՞ս, հարցը հոս է։ 1981-ին իմ սրտիս մէջ ալ թագաւորեց։ Ընդունեցի զայն։ Անպատմելի ուրախութիւնով, խաղաղութիւնով լեցուց իմ սիրտս։ Բայց պէտք է հասկնաս, պէտք է ընդունիս, պէտք է համոզուիս, գիտակցութեամբ ընդունիս թագաւորը։ Եւ անոր պարգեւած սրտի խաղաղութիւնը անպատմելիօրէն պիտի վայելես, ինչպէս ես եւ իմ նման բիւրաւորներ կը վայելեն, եւ անոր շնորհքովը Հօրը հետ հաշտուած, անոր կը մօտենամ, գիտակցութեամբ կը հաղորդակցիմ անոր հետ, եւ ոչ թէ թութակի պէս կ'արտասանեմ Հայր մերը, ուրիշ աղօթք է, աս է, չէ, թութակային կեանք չէ, ուրախութիւն կայ, ճոխութիւն կայ, բայց Քրիստոս պէտք է թագաւորէ սրտիդ մէջ։ Նաեւ յաւիտենական կեանքի յոյսով կ'ապրիմ, յոյսով։ Ունի՞ս, կ'ընդունի՞ս Տէր Յիսուսի թագաւորութիւնը սրտիդ մէջ։ Ունի՞ս այս յոյսը։ Իրաւ, Եթէ մարդը յաւիտենական կեանքի յոյս չունի, ո՞ւր պիտի անցնէ, չի գիտեր։ Ինչո՞ւ կ'ապրի։ Ինչո՞ւ։ Դիզելու համար։ Դրամ դիզելու համար։ Դիզեցիր, յետոյ, յետոյ։ Օր մը յաւիտենականութեան պիտի անցնիս։ Ուրեմն, ես պէտք է հիմակուընէ գիտնամ, թէ ո՞ւր պիտի անցնեմ, եւ կրնամ գիտնալ, երբ ընդունիմ սրտիս մէջ Քրիստոս որպէս թագաւոր, որտեւ ան զիս պիտի ընդունի եւ ժառանգակից պիտի ըլլամ, ինչպէս կարդացինք, անոր ժառանգորդները պիտի ըլլանք։ Հիանալի օրհնութիւններ են։ Ձեզի թուեցի այս երեք օրհնութիւնները, զորս կը վայելենք Քրիստոսի թագաւորութեամբ։ Ուրիշ միջոցով չի կայ։ Կ'ընդունի՞ս, թէ ոչ հրեաներու նման շարունակ կեանքիդ մէջ լաւ բան մը պիտի տեսնես, պիտի ըսես. «Ո՞վ է ասիկա, օ, ինչ լաւ բան ըրաւ։ Աղուոր գործ մը սկսայ, յաջողութիւն տուաւ, օ, փառք քեզ Տէր, շնորհակալ եմ»։ Մինչեւ հոն։ Թէ ոչ, պիտի ըսես. «Քրիստոս իմ թագաւորս է, սրտիս մէջ կը թագաւորէ»։ Երանի այս տարի, այս Ծաղկազարդի օրով, գիտակցութեամբ հրաւիրես Տէր Յիսուսը սրտիդ մէջ որպէս թագաւոր, թագաւոր։ Եւ տես, այս յիշեալ եւ ուրիշ օրհնութիւններ պիտի վայելես, պիտի վայելես, եւ կեանքդ հիմնովին փոխուելով երջանիկ արարած մը պիտի ըլլաս։ Ի փառս Երրորդութեան, ամէն։ Տէրը տայ որ այս խորհրդածութիւնները եւ այն ամէն տեղերու մէջ, ուր այսօր Աստուծոյ խօսքը կը քարոզուի, մարդիկ հասկնան այլեւս, սովորութիւն չըլլայ, հապա ըմբռնեն, հասկնան Յիսուսի առաքելութիւնը, որ ան թագաւոր է, հեզ թագաւոր է, հեզ սրտերուն մէջ թագաւորելու համար։ Իր փառքին համար։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն այս կարեւոր նիւթին համար, եւ ինչպէս Տէր Յիսուս Երուսաղէմ մտաւ, Տէրը շնորհէ որ այս Ծաղկազարդի առիթով ալ Տէրը մեզմէ ամէն մէկուն սրտին մէջ մտնէ, տիրէ եւ թագաւորէ իբրեւ թագաւոր թագաւորաց։ Պիտի վերջացնենք երգելով 256-րդ երգը, որուն վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Լուր մը ունիմ, բարի լուր, ալէլուիա։ Լուր մը ունիմ, բարի լուր, ալէլուիա։ Յիսուս սրտիս մէջ մտաւ, ալէլուիա։ Շնորհքով ներեց իմ մեղքերս, երբ որ մտաւ սրտէս ներս, կու գամ հիմա ալէլուիա։ Ալէլուիա, փրկուած եմ, փառք Աստուծոյ, փրկուած եմ։ Գիշեր ցորեկ կը ցնծամ, իր արիւնով սրբուած եմ, ալէլուիա։ Յիսուսի սուրբ արիւնով, ալէլուիա։ Տեղ գտայ ես Տէրոջ քով, ալէլուիա։ Ողին աղբիւր սուրբ արեան, սրբացուց զիս յաւիտեան, արժանացայ փրկութեան, ալէլուիա։ Ալէլուիա, փրկուած եմ, փառք Աստուծոյ, փրկուած եմ։ Անի նեղ ճամբէն կ'երթամ, գիշեր ցորեկ կը ցնծամ, իր արիւնով սրբուած եմ, ալէլուիա։ Բարեկամ մը արդ ունիմ, ալէլուիա։ վստահիմ, ալէլուիա, քանի մեղքէս ինք վերցուց, ինձ աղօթել սորվեցուց եւ կամք ընել հասկցուց, ալէլուիա։ Ալէլուիա, փրկուած եմ, փառք Աստուծոյ, փրկուած եմ, քանի նեղ ճամբէն կ'երթամ, գիշեր ցորեկ կը ցնծամ, իր արիւնով սրբուած եմ, ալէլուիա։ Տէր Յիսուս, որքան փառք կու տանք քեզի, որ դուն սքանչելի փրկիչ ես, նաեւ թագաւոր ես, եւ երբ կը թագաւորես, կը տիրես մեր վրայ, մենք ուրախ կ'ըլլանք, երջանիկ կ'ըլլանք, խաղաղութիւն կ'ունենանք։ Իրապէս, Տէր, քու օրհնութիւններդ անպատմելի են։ Կ'աղօթեմ, Տէր, որ օգնես բոլոր անոնք, որոնք տակաւին քեզ ճանչցած չեն։ Անոնք միայն կ'ըսեն, հիանալով, «Ո՞վ է ասիկա»։ Ըլլայ որ, ով Տէր, այս օրերուն մէջ շատեր քեզ ընդունին որպէս թագաւոր, ճանչնան, հասկնան քու առաքելութիւնդ, որ դուն սքանչելի Տէր ես, փրկիչ ես, թագաւոր ես։ Խօսքդ կնքես մեր սրտերու մէջ եւ ըլլայ որ, Տէր, որպէս աղէկ հողի մէջ ցանուի եւ պտուղ բերէ։ Արձակես մեզ քու խաղաղութեամբդ եւ այսօրուայ մնացեալ ժամերուն մէջ եւ գալիք օրերուն մէջ մեզ առաջնորդես։ Փառքիդ համար, ամէն։ Ամէն։